U-2025 uqale kakuhle bethunani kwabanye abantu abanjengotata kaThando Dlamka, uThembi Nkosi Thabethe. Molweni yini ndanamkela kuMamgobhozi TV. So sayazi ke i-reality TV show ebizwa ngoba Isencane le ngane, apho ke sibukela uThando Dlamka kunye noSiyacela Dlamka abatshata besebancinci kakhulu bephila ubomi babo. Now le show ke yathanda ucasula abantu, especially ngoku kwezi season sezikhona, apho sibukela ke uSiyacela Dlamka ehlukumeza uThando, siphinda uThando simbone ngavani nabazali bakhe. Kuninzi nje okwenzekayo. Molweni yini ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now indaba ezimnandi ke bethunani ezizibangela uba sithi congratulations kutata kaThando Dlamka uThembi Nkosi ngezoba uye wavela kwishow edlala ku-SABC1 Uzalo. Now uvele kuzalo ke njengepolisa, uye wavela ingathi ukhulela umntu esiseleni, wathetha ke naye, khupha ne-documents ezithile. Bathi ke abantu hey man bambonile lo mntu ingathi ngutata kaThando, so kuthe kanti nguye nyani ngoba uye wathi share kwi-TikTok wakhe ifoto ekwiset ka-Uzalo. Hayi ke abantu ke babethetha ku-social media besithi hey uThembi Nkosi makabulele kuThando ngoba nguye oye wambeka phambi kwamehlo ethu ekubeni koba engazange wamkhulisa okanye wamxhasa ngokutyana wayesakhula. Uye waveza ke nonkosikazi wakhe, unonkosikazi ngoku. Bathetha ke abantu bathi nalo nkosikazi wakho uzuhambe umse kuThando, ahambe uyobulela kuThando because ngunobhadi, ngokho mntu ukwaziyo nokwazi mhlawumbi lo nkosikazi ngowamfumenanga if it was not for uThando. Inoba ke bathi abantu mhlawumbi unkosikazi umbonile nakuba ese-TV and noko nemali kaloku noko yamthi umlungisa umntu because ke ebengaphangeli utata kaThando. Abanye ke babegxeka uba yo uyasithanda i-spotlight, wayetshilo uThando wathi into ayifunayo kuba se-TV, so nangoku ukwi-TV bathi abanye tshine ebezawuthini ke ungayithathi igig le xa eyifumene. Hayi ke sithi congratulations kutata kaThando uThembi Nkosi Thabethe betshana ngothe avele kuzalo. Mamgobhozi uyabula kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.